Hello guys, mag-adlaw ninyong tanan no. Drawing na pod ko sa akong drawing na pod akong eldest guys. Hapit na jud ni siya mahuman. Ano siya guys? Pero di pa gyud perfect guys kay daghan pagkuwang ni. Pwede ni atong gigamit gyapon wood burning pin o kaning torch. Kuan gyapon ni guys. Mga beginners gyapon ta ni guys. Di pa ta professionalan guys. Tekan pagkuwang guys oh. Hope ma-perfect ni nako guys. Curious agad ta ni.